Qangali vloggerlunga pinikooriaqarmeeqqarsarpunga ullumikkut vloggilaarniarlunga. Ja, maanna una pinnersarneq immiuteqqammavara. Ullumikkut atuarfimmi freerama, kisianni suliassaqarlunga, opgaveliassaqarpunga. Ingerlaterujullattaavara taanna, maanna pausetaartunga pinnersarlungali taava nitsiaal. Qangali taamani mersorlunga aamma nitsiaallunga qilattaallunga nuannarisartorujuuara meeraallungali. Taava maanna aallarteqqippara misigisimagama eqqissisimanaralugu. Taava ippassaani aallartisalerpunga, taava maanna aana projekt nummer 2 aallartitara. Taava, ja, nuannarivara. Eqqarsaatikka allamik, eqqarsaatikka pausertilaarlugit, atorneq sukaalluni aallartinnikuugama una kandidat aallartitara. Alianaaqaaq aallarteqqilluni inuit akornanneeqqilaarluni, ilinniakkamut tunngasumik eqqartoqatissaqaleqqilluni taamannak soorlu ataqatigiinneq misigeqqilerlugu. Bachelor suliarinerani kiserliornaasannikuunermut taava ilooqataavoq aallarteqqilluni. Taava ja, takusinnaagunarpat baggrundera una tukalaartorujuuvoq. Ja, atuuleqqinneri malinnaataasut ilaat angerlarsimaffik tunulliutilaarlugu kisianni qujanartumik aappara maanna uiga. Tingeqqasorujuummagit angerlarsimaffipput qujanartumik nutaavoq. Taava ullumikkut freeriarama atuarfimmiit uanga angerlarsimaffik isumagilaassavara YouTubelaarsinnarlunga maanna Claire Marshall vloggiliaa isiginnaarujoorlugu. Eqqarsaamertikkamik uanga immaqa vloggilaarima. Ja. Ja, taava ullumi pilersaarutigaarput illoqarfimmi ingaassarsinialaarniarluta. Luna aariarlutigit. Taava imaatsinnaas vloggilaarlunga. Ja, maanna nalunaaqutaq 12.16. 10 eqqaani iterpunga Erninnguaq Luna meeqqanukaakkamiuk. Taava sinitsigaatsiaraminga ulluminnga uanga qasuersaalaarniarlanga imannak isumaqarluni sinerujulaarniarlanga. Taanna qujanartumik nutaavoq. Taava iluaqaaq taava 10 eqqaani makippunga. Taava ja. Ja. YouTubelaariarlunga ilualerussiinga. Ilualerinialeraangama maanna maleqqangalilitarnattarpunga. Tusarnaarujoorlunga iluarisarakku atuffassallunga soorlu eqqaanikuuara siornatigut Audible atortarlunga. Taava maannaagallartumik tusarnaagara aana uani The Power of Habit. Taanna soorlu. Ja, nuannareqaara. Taava allarpassuit naanikuuakka kisianni maanna taanna ingerlappara. Taava maanna ilualerussiinga manna. Taliterlugu eqqivillunga, ilualerillunga. Ja. Angerlarsimagaangama nalunngereerunarpara imaakkaanni nerisarpunga uaniitsiillunga. Allaffinni. Takorloornikuugaluarukku bachelor naammassigikku uaniippallaarunnaassallugu kisianni soorunami atorneq aallarteqqimmat opgave allat. Kisianni allaanerusumik malunnarpoq suliassatut taannartaa iluartorujuuvoq eqqarsaatit allat sangitilaarlugit allat emne sammilaarlugu. Taava ja. Ilit suut video takorusuttarpisigit kanalinni, suut takorusutsinnaavisigit? Una qanittumi tikitteerutigeqqammivara Anastasiaminngaanniit qinnutiginikuusara Riviera palettinut taava. Aajuku qalipaatitai aasarpalaartorujuupput, taava eqqarsarpunga taanna aamma immiunniarlugu qaquguunerpa piffissaqaleruni. Taava imannak aamma ullut aalajangersimanngillat uploaderisarfikka, piffissaqaleraangama immiussisarpunga. Taava metereraangama aamma piffissaqarama redigerertarlugit. Taava, ja. Kisianni aalajangersimasoq. Senior Wowwimi, Senior Woww suleqatigalugu YouTubemut immiussisarpugut. Taava aamma arfininngornikkut fjernsynikkoortarlutik, ja. Taava taannartaa nuannerpoq, YouTube allatut ingerlatilaarlugu soorlu. Ja, taava inuit sisamaavugut, Dagmari, Saamu, Johansinnguaq uangali. Taava sapaatip-akunnera marlukkaarluta tamatta immikkut saqqummersitsisarluta videomi. Taava taakkua taanna sapaatip-akunnera aallartitsinikuusut arfininngornermi fjernsynikkoortassapput filmiliaat. Taava periarfissaqarpallaanngippat internettikkut imannak isiginnaarnissaat KNR-ikkut isiginnaarsinnaapput arfininngornikkut. Taava kisianni aamma piffissaqanngikkaanni tassani taava killormut YouTubekkut takoriaannaallutik. Ja. Nuanneq taanna aatsaat soorlu tamatta aatsaat saqqummerseqqammerpugut qanittumi, taava Dagmari marlunngornikkut saqqummersivoq maanna una. Taava ullumi sisamanngornermi Johansinnguaq. Taava sapaatip-akunnera tulliani marlunngornermi uanga. Taava Saamu. Ja. Nuanneq. Imaallaat eqqaasippoq tunniussisussaavugut usi. Tunniussilaariarlunga. Immaqa anileruma aatsaat praktikkitsiga. Ja. Pani paasinnarlugu illoqarfimmut ingasarsiniatsigut oqareernittut. Taava, ja. Illoqarfimmi eqeersinnarluta immaqa en time maanna angerlarsimavugut. Aap. Taava maanna Erninnguaq, Ueq, Ingaseq, Paneq, Luna, Lunaas. Nita. Taava ingaartussamaarpugut, illoqarfimmi anilaareersinnarluta angerlaat aatsaat eqqorteqqinnaarluta pisinnarluta. Taava unnuk sinnera pingaseerujuulaarsinnarluta una innarnissaata tungaanut. Taava innareerpat. Pilersaaruteqarpoq. Film. Filmitsi. Luna. Takuuk una. Yes. Takuuk Lunavit aana uani. Luna taamaattuuvoq. Pilleqiaaq. Taraja. Mara. Asana. Ja. Arlaannik annertunerusumik susoqarpat immikkumaarpara, imaluunniit arlaannik oqaasissaqaruma. Luna kiinna. Aalajangiitiinnarakku vloggi ullut tulleq isiginnaarniarlugit. Ja, maanna tallimanngorneq ullaakkut 10.20. Opgave ingerlateqqammerunga, taava pausilaarniarlunga eqqarsartunga. Kaffileeqqammavunga, taava kaffisorujuuta, ja, pinnersarujoorniarlunga eqqarsarpunga. Taava immiussiniarpunga una paletti atorlugu, immiussissamaalertunga una. Uani. Taavunga. Ataasiaannaq misilippara immiussinanga. Taava misilitallareerpara Anastasiatut allatut produkstitut ippoq. Taava maanna qalipaatai pinerillugit pissangavunga. Ja. Piareereeriarakku ullup ingerlanerani malinnaatikkumaarpassi suniarnerlunga, sunngorlunga. Bla bla. Aana uani nernera pinnersarninut tutorialinut maanna pinnersat atukkakka ilereertarpakka. Sådan. Malilerniarsinga Instagramikkut, Instagramikkut posterillettaasarpunga Kagi Corneo aamma. Ano. Taama Twitterera aamma Kagi Corneovoq. Nerisariaqarpunga. Naluara suluttunerlunga suli kisianni nerisariaqarpunga. Aalajangerikka suluttunerlunga matnaas takutikkiga. Aamma, ja. Unnugummi ingaatsamik qaqitsisussaassutiga. Weekend. Suli uaniitsiapunga. Ja, suliitsiapunga. Tunera sukatteeqqalaalerpoq. Ja, qaseqqalaartunga imannak rinngikkaluarpoq. Trænillittaasarlunga eqqaanikuuara siornatigut kisianni kingullertigut trænerpallaanngilanga. Kisianni træneriarnikuugama ippassaanik timera malingeqqalaarakku. Sanneqqalaartorujuuvoq immaqa taanna peqqutaasoq qaseqqaninnut sanneqqanera. Taava maanna eqqaamariarakku proteinitulaalersunga. Ja. Tamatigut pinerpunga eqqaamagaangakku piniartarpara imaluunniit timimma amigaatigerpasileraangamiuk. Ja. Taava kaffisorujoorpunga. Taava en time cirka qaangiuppat paniga aatsavara. Taava, ja. Angerlatsigu taava. Ja. Maanna 22.27 erninnguarli eqqissisimaarujoornialerpugut unnuk sinnera. Erninnguaq spillernialerpoq, uanga redigereerujoortunga YouTubemi ilisitsinnik. Taava ja, vloggi maanga killitsiinnalerpara. Nalunngilara susoqarpallaanngikkaluarluni kisianni neriuppunga ulluinnarni takulaaritsi qanoq innersoq. Taava ja, tulliani takujumaarpugut. Bye.